Au vakabauta ni da marautaka na noda veisemati tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Taumada au via vakavinavinakataka na Kalou levu mai lomalagi ena vuku ni bula levu e solia tu vei keda yadudua na lewe ni vuvale da sema rawa tiko mai. Rawa ni keda veisemati tale ena mona livaliva ena bogi vinaka. Na duidui ni itavi eda dui qarava. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou niu rawa ni raici ira na so na tina ni gone, so na tama ni gone, so na cauravou, na gone yalewa era veisemati tiko mai ena bogi vinaka. Sa rui vinaka na Kalou ena noda veitauraki kei na noda vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua, ena veiliutaki tiko kina na Tamada sa cecere sara. Au gadreva tale ga meu taura tiko na gauna oqo meu kidavaki ira na wekada era sema tiko mai qo mai valagi. Au raica tiko qo ni rau sa sema tiko mai qo na veiwatini mai Punchbowl. Vinaka vakalevu vei kemudrau na lewe ni vuvale na nomudrau sema tiko mai qori ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemudrau kei na loloma levu ni Kalou ena nomudrau bula, rawa ni tou veisemati tale tiko. Vaka tale ga kina vei Tutuasai sema tiko mai qo Sydney. Au gadreva meu kidavaki iko tale tiko ga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna. Ira na sema tu mai qo mai na koro, mai Manu, Nabulini, Naibita. Vinaka vakalevu vei kemudou na duri ni lotu na nomudou veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua, kidavaki kemudou tiko. Vei kemuni na lewe ni vuvale ni sema tiko mai qori ena yasayasa vaka-Ra, mai Vanua Levu sara, mai Savusavu, mai Sekaka, mai Labasa. Kidavaki kemuni tiko na lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua. Kemudou na lewe ni noqu vuvale dou sema tiko mai qori mai Qaranivalu, au gadreva meu kidavaki kemudou tiko. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Kemudou na sema tiko mai qori mai Nasese, sa rui vinaka na Kalou, kidavaki kemudou. Mai na Silavata Road, vinaka vakalevu. Turaga naita mai Lalsingh, kidavaki kemudou yadudua tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ena noda dui dabedabe eda dui dabe tiko kina, au vakabauta na Kalou levu na Yalo Tabu e veivakadeitaki tiko na noda ilakolako ena gauna vinaka oqo. Sega tale meu guilecava meu kidavaki ira so na noda vulagi era veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki Peo kei marama, vaka tale ga kina vei Suliana. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tu mai qori mai Savusavu. Au kidavaki kemudou yadudua tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sa rui vinaka na Kalou ena keda maliwa, na nona yalololoma tiko vei keda, e vosoti keda tiko vakadede ena vuku ni noda tamata ivalavala ca, tamata bula druka. Ia sega vakadua ni lekaleka na ligana me dau vueti keda cake ka dau karoni keda ena gauna keda dau sotava kina na dredre. Na drakidrakita ni bula eda dui lako curuma tiko oqo, au vakabauta na vu ni yaloqu, au vakabauta tale ga ni kemuni na dua vata kei au me keda na rai matua tiko ga, ka me keda na tatakube matua tiko ena kauveilatai. Vinaka vakalevu na nomuni veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua vei kemuni yadudua na lewe ni vuvale. Au kidavaki kemuni yadudua tiko kina ena loloma levu ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Tale ga kina au gadreva meu kidavaki lomalagi ira na agilosi taukuni era maliwai keda tiko. Kidavaki ira tiko ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta tale ga vei na dodomaka meu kidavaki ira na wekada era sema tiko mai qo na volamata, ka vaka tale ga kina ena YouTube. Vei kemuni na lewe ni vuvale na Takona Lavo ni veisemati tiko mai, au kidavaki kemuni yadudua tiko ena duidui vanua o ni dui sema tiko mai kina, mai na noda vanua lomani qo ko Viti, mai valagi, mai na yasa kadua tale ni vuravura. O ni veisemati tiko mai, se mani ko na rogoca na biau livaliva oqo ena mona livaliva oqo, au vakabauta ni keda na marautaka na nona loloma na Kalou ena wasei tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou na vuvale dou qai sema tiko mai qo mai Colo-i-Suva, au gadreva meu kidavaki kemudou ena loloma levu ni Kalou. Talei, Roseru, iratou na gone, kidavaki kemudou tiko. Vinaka vakalevu na nomudou veisemati tiko mai ena bogi vinaka. Vinaka. Mani tiko kina lewe ni vuvale, levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa. Delamuni ena bogi vinaka nikua. Sa vaya na kena. De daumaka, daumaka me keda na Mo yacova tale mai qo na gauna ni noda masumasu ena bogi vinaka nikua. Me na rawa ni keda na masumasu tiko, eda na kerea na veiliutaki ni Yalo Tabu, da masuta na nodra bula o ira na wekada era sotava tiko na dredre, so vei ira na lewe ni noda vuvale. Gadreva me keda na masulaki ira. Masulaki ira na veiliutaki na noda loma ni lotu. Ka vaka tale ga kina vua noda matanitu lomani oqo ko Viti. Na mate rerevaki oqo ni COVID-19. Sa dodonu me keda na dulaka cake tiko yani na nodra bula, na taunaki tiko ni lakolako oqo. Baleta ena taudaku ni dredre oqo tiko mai kina e dua na nuinui levu. Okati kina me keda na tatakube tiko kina. Au na kerea, tou na lai vica na marama oqo, eratou na masu tiko vei keda. Kerei Mrs Kataiwai. Mrs Kataiwai, kerekere, na cabora tiko mai na matai ni masu. Vaka tale ga kina vei Adi, kei na karua, na qai karua ni masu tiko. Au na qai kerei Tutua Sai mai Sydney, me na qai tinia tiko na noda masumasu ena bogi vinaka nikua. Tiko kina, au sureti keda me keda na masumasu tiko ena bogi vinaka nikua, ena noda dui tikotiko se na noda dui loma ni vale. Na vale. Emeni. Sa tou sobu mai na masu. Kemuni na Kalou levu, Kalou qaqa, keimami tacaka tale ni vei kemuni ena bogi vinaka nikua, Turaga. Keimami marautaka ni keimami digitaka me keimami duavata ena neimami vakalagilagi kemuni, Turaga. Ena neimami vakasaqarai kemuni, Turaga, ena otioti ni gauna oqo, Turaga. Sa lekaleka dina na gauna, sa voleka nomuni lesu mai, Turaga. Keimami marau na mataveiwekani, Turaga, ni keimami duavata neimami digidigi, Turaga, me keimami qaravi kemuni. Nomuni tamata ni Kalou, Masta Navi, na wasea tiko na tukutuku na yakavi oqo, Turaga. Sa masulaka nona bula vei kemuni, ni tara na nona bula, Turaga, ni tara na gusuna, Turaga, me na rawa ni lako mai kina na ka e lako mai vei kemuni, Turaga. Ni kerekere, Turaga, ni solia vei koya na Yalo Tabu, Turaga, me na veiliutaki tiko na Yalo Tabu, Turaga, me rawa ni tau mai na vosa, Turaga, me tau ena kena qele dina. Era na frontliners, Turaga, era ogaoga tu, Turaga, masulaka nodra dui bula vei kemuni, nodra dui matavuvale, sa masulaka tale ga vei kemuni. So era vauci tu beka na vau ni mate, Turaga, masulaka tale ga nodra dui bula vei kemuni, Turaga, nodra dui matavuvale. Vanua oqo o Viti, Turaga, kena mate yaco tiko na COVID-19, Turaga, sa masulaka vei kemuni, Turaga. Kemuni na Kalou levu, Turaga, ni kila na vuna e yaco tiko kina oqo, Turaga, me rawa ni yadra mai na nomuni tamata, Turaga, keimami lesu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na tiko vata kei keimami na soqoni oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Ni vosa ni kemuni na Kalou ni veikalou, Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. Sa nomuni duadua ga na lewa. Kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Ko ni a bula tiko mai liu, ka ni bula tiko edaidai, ka ni na bula tiko ka me tawamudu. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou levu na bogi nikua. Keimami dabe tale na lewe ni matavuvale, keimami dabe tiko na vatavata oqo na veibogi. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi tu na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitaqomaki tu ena neimami bula yadudua sara, na veimatavuvale kece era sema tiko mai ena dela ni vatavata oqo. Nodra dui matavuvale, keimami sa vakavinavinakataka tu na nodra bula vei kemuni na Kalou levu. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira na dauniveiqaravi, Masta Sevu, Masta Navi. Vakavinavinakataka tu na nodra bula, na nodra dui matavuvale vei kemuni na Kalou levu. Vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu na neimami bula yadudua. Kila na gauna dredre keimami sa lako curuma tiko na gauna oqo, na draki, na veika eso e yaco tiko na dela ni vuravura. Keimami sa vakaraitaka, keimami sa raica tiko ni a sa ivakatakilakila tiko ni sa vakalesui mai na Kalou levu. Ni vakavinavinaka tiko ga kina vei kemuni na Kalou na bogi nikua, ni rawa ni keimami na mai dabe, ni keimami rogoca na nomuni vosa na bogi nikua. Kena wasei tiko, keimami mai vulica tiko, me keimami kila tiko na dina ni nomuni vosa, na dina ni keimami kila tiko ni dua na Kalou, e Kalou levu, e cecere duadua, e bula tiko, e lomani keda tiko na nomuni tamata. Sa cuva masu tale na yakavi nikua. Sega ni guilecavi na nodra bula, era dau tu damudamu tauvimate, era na vakaleqai tu na nodra bula, o ira na via kana tu. Keimami sa vakavinavinakataka tu na nodra bula vei kemuni na Kalou levu, ni na ligamuni sega ni dau lekaleka, kemuni dau veisotavi. Tou sa masu tale na yakavi nikua, masu sega ni yaca tani, yaca i Jisu ga me neimami soro ka neimami vakabula duadua ga. Emeni Jisu. Emeni. Kena itikotiko tabu mai lomalagi, le tolu vakalou, tolu ka bula le va, kei ira na qase le 24, kei ira na oba vakaoba, na agilosi era vakaitavi tu na kena qaravi tu na itikotiko tabu mai lomalagi. Keimami vakamuduo, vakalagilagi kemuni tiko ga ena veigauna taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu na veika kece ni vakasama. Keimami kaya ni keimami tamata ivalavala ca, Tamana. Dou bula druka vakawasoma, sega ni keimami yacova na veika ko ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami kerea na vakabokoci ni neimami ivalavala ca ena yakavi vinaka. Keimami dau tataunaka na neimami matanitu o Viti kei na kena veiliutaki, nuitaka ni ra na lomani tiko ira na nomuni tamata, na kena qaravi tiko na matanitu, cicivaki vinaka, ka vakauasivi na veika keimami lako curuma tiko ena iotioti ni gauna oqo, Tamaqu. Sa dredre na bula, sa dodonu me vakaliuci tiko ga o kemuni ena veigauna taucoko na noqu Kalou. Ia yali o kemuni ena tawa yaga na veika kece. Tataunaka na nodra bula na iliuliu ni lotu e Viti kei na vei platform kece era kacikacivaki tiko mai kina. Nuitaka ni ko ni na kena Kalou na soqoni ya, liutaki ira na nomuni tamata, vei ira era na vakarorogo me rogoca na kemuni tukutuku. Me lutu na qele, na lutu na nomuni vosa, me lutu kina kena qele dina. Tataunaka na vei iratou na frontliners ena yakavi vinaka nikua, ka yalodina tu na veiqaravi me ra qaravi ira na tauvimate, biu tu mai na nodra vuvale, Tamaqu. Ia nuitaka ni ko ni na lai sotavi ira ena yakavi nikua. Vei ira tauvimate, ira sotava tiko na dredre, ira na veimatavuvale era leqa tu, leqa tu vakailavo, se leqa tiko na kakana, Tamaqu. Nuitaka ni ko na lai sotavi ira ena yakavi vinaka nikua. Kaukauwataki ira, ni vakayaloqaqataki ira tiko, me soli tiko vei ira na vakacegu ena iotioti ni gauna oqo, Tamaqu. Tataunaka na soqoni varau keimami dabe na luvemuni ena yakavi vinaka nikua, me keimami na rogoca na nomuni tukutuku mai vei koya na nomuni tamata. Vakalougatataki koya vakalevu, vakalougatataki na nona matavuvale, Tamaqu. Tara na nona bula, kila ni keimami kalougata tiko na luvemuni, sa oti oqo e 10 na macawa neimami mai dabe ka vakarogoca tiko na itukutuku oqo. Sa dodonu me keimami na yalodina kina, talairawarawa ka cavuikalawa ena vuku ni rarama keimami rogoca tiko ena veibogi. Vinaka vakalevu ira na wekai keimami ra vakarorogo tiko mai ena veibogi, veivanua ra dabe tu kina, veimatavuvale, vakatamata yadua mai valagi, veisoti na vanua ra dabe tu kina ena yakavi nikua me keimami dabe ka vakarorogo. Kerea na nomuni Yalo Tabu me cakacaka yaco vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vakayaloqaqataki keimami tiko me keimami yalodina tiko vei kemuni ena vuku ni dredre ni bula keimami sa sotava tiko ena iotioti ni gauna oqo, Tamaqu. Sa dodonu vei keimami me keimami taura voleka vei kemuni ka solia na neimami bula vei kemuni ena iotioti ni gauna oqo. Keimami vakila ni sa voleka na neimami matanitu. Veika sa yaco tu e vuravura. Sa dua tani, sa dredre na bula. Sa dua tani na bula e vuravura. Nuitaka, Tamaqu, ni na vosa tiko vei keimami ena veigauna taucoko. Vakaukauwataki keimami me keimami na yalodina tiko vei kemuni ni bera na nomuni lesu. Vinaka saka vakalevu na nomuni sa vakarorogo tiko, vinaka vakalevu na nomuni dau rogoca tiko mai neimami masu kei neimami vakatakekere na noqu Kalou. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani keimami rokova. Yacamuni duadua ga Jisu, neimami soro dina, neimami vakabula. dina e dua. Emeni. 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 Turi tiko na wekaqu. Tara tiko na nomu peni, na nomu ivola. Rawa ni ko vakavola tiko na veika o gadreva ena vosa kina vei iko na Yalo Tabu. Master Navi, bula vinaka. Sa na solia sara ni iko vei iko na gauna. Vinaka. Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na taciqu ena veimatavuvale vakaturaga eda dui veisemati tiko mai kina. Ni bula vinaka tale ga vei kemuni na noda, so beka se tiko e gaunisala, kevaka dou sema tiko mai Western Australia, se tiko beka so na vanua ni cakacaka era dau sema tiko mai kina. Ka levu na doka, ka levu na rokova na Kalou ena yalo e vakasulumi kemuni kina mo ni rawa ni solia na nomuni gauna. Meda veisemati tiko ena vatavata qo. Ni bula vinaka tale ga na taci keitou. Au kila ni sa voleka ni oti na noda vulica tiko na Vale Tabu. Vakavaka sa na vica na gauna sa oti, e. Qo dua na vaka na mini series ni Vale Tabu. Sega sara ni vaka meda seresere lako sara vakamatailalai. Kena rawa ni tarai keda toka vica na vula, e. Ia na mini series qo, dina sa vakarau mai cava. Au marautaka vakalevu niu raica ni levu tale tiko na matavou ra dau sema tiko mai. Rawarawa na toboka, e, rawarawa. Na bogi au vararai tiko yani, au raica tiko dua na turaga vakamatailalai e sote vulavula, e. Au raici koya na coba tiko ni matana na nona screen. O koya e sega ni vaka e so vei kedatou sa makawa tiko mai. Tou bokoca tu na nodatou video. Tou sega ni laurai, se kabi tu ga me dua na itaba. Au marautaka na turaga ya, coba sara tu na mataqu, vakaraici koya. Ka yaca vou vei au, mata vou vei au, qai vakaraica na nona kauwai tiko mai. Muru sa qai rogoca ni sema sara tiko beka mai Nadi. O Nemani Qalo, e? De turaga beka ni Lomaiviti, ke donu noqu vakasama. Ia ke tiko tale o koya na yakavi nikua, ka levu na vakavinavinaka, doka tiko na Kalou ena nomu sema tiko mai. Vaka kina o, au sega ni kila, Brother Kalivati, mai Nakelo, e, so sa da matau tiko, Edi mai Bovu, o Yadi, kila tiko beka mai Nadi, Adi tagane ca, e. Na vakalevu sister, na vakalevu sa tiko rawa. Kena levu tale eda veisemati tiko. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu, na vakalevu sara. Kila ni o ni sa na ciqoma tale beka ga na domo karakaravi sa qo. Mai na so na domo rogorogo vinaka o ni dau sema kina, ni dau taleitaka na vakarogoca, e? Okay. Tou sa na tomana na nodatou veitalanoa nikua, e? Tou sa na lai raica o kedatou na bowl mana. Ko tiko ya. Au kila na bogi, au kila ni da na lai lesu, ke o na lai dabe vakamalua qai vakasamataka na bibi ni veitalanoa tou a cakava na bogi. Kila ni vaka, e rawa ni, vaka au sa kaya oti, e rawa ni uneraka na noda vakasama, baleta ni vuqa na gauna sa da dau veitalanoa tiko ga. Oi, vosa ni Kalou, laveta ga na iVola Tabu, vosa ni Kalou. Ia na kena vakanananu savasava eda taura tu nikua, e? Ena bogi tou tovolea me tou vakadabera vakadodonu. Mo solia na ibalebale dina ni vosa ni Kalou ena vanua ga e dodonu me biu kina. Ena vosa dina sara ga ko e vosataka o koya mai gusuna. Koya ko tukuna na iVola Tabu ni tudei ka tawamudu. Ena sega ni veisautaki rawa. Okay, tou sa qai tara tiko mai ya na bogi me baleta na nona raica o Jisu se cava na iVola Tabu, e? Na grafas. Sa vosoti au. Au sega ni kila, mai dua na ka e lako cake mai na talevoni qo. Okay. All right. Io, e matata vei Jisu na vakaduiduitaka o koya na ka e volai mai na ka e vosataka na Kalou. E tukuna o koya dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu, koya sega ni tukuna o koya dou vakasaqara na vosa ni Kalou. Ni sega. Tukuna o koya search the scriptures. Na vosa vaKiriki vakayagataki tu kina graphas. Sega ni vakayagataka o koya e dua na vosa vaka tou sa taura tiko mai ya. Na vosa ni Kalou koya sa qai tukuna o koya me volai ena vatu. Vola tale ga o Mosese na ivola vivigi, biuta i kea. Okay, tou raica ni lako mai o koya, matata ni veitalanoataki na ivunau. Matata sara tu ga vei koya. I vei ko e vola o Mosese, i vei ko e vola na Kalou. Ni oti na nona kacivaka tu ga mai na ulunivanua. Duidui. Nona lako ko i valenilotu ena Siga Tabu, na ikavitu ni siga me lai lotu o koya, ratou solia vei koya e dua na biblion, dua na scroll. Mai na ivola ni Aisea, mai na scroll ni Aisea. Matata tiko i kea. Na vosa vakayagataka tiko o koya. Okay. Au sa nuitaka kina ni da na ciqoma ni vosa ni Kalou o kaya tiko na bogi. Au sega ni via biliga tani kina na vo ni Vola Tabu, sega, ra yaga. E italanoa ni ka e cakava na tamata ena vuku ni ka e tukuna na Kalou. Okay, nikua tou sa na mai tomana kina na vakasama ni rua na gaunisala ko rau tiko na loma ni vale tabu qo. E? Tou sa curuma tiko mai o kedatou na loma ni vale tabu ki na loqi tabu sara. Tou sa vakaraica tiko mai na kato, sa matata tiko vei keda mai na vosa ni Kalou ni kato ya e dusi Jisu tiko ga. Okay. Kei na ka e tawa tiko i loma, kevaka e tauri dina ena noda bula dina nikua, me tukuna vaqo, okay, o Jisu ya. Kena ibalebale o koya e vakamareqeta na ka kece ko tiko i loma ya. E vakamareqeta o koya na ivunau e 10. E vakamareqeta o koya, e? Na yaloyalo ni bowl mana eda na veitalanoa kina nikua. Ka me baleta na ititoko, ko sa dua na kau e vakayagataka tiko mai o Eroni me nona itoko, sa mate tu. Ia qai lai se e vua. Matua sara e vuataka na vua ni amodi. Ke vakamareqeta tiko o koya i lomana. Kila, e taura ga e dua na tamata. E sega sara ni taura e dua na tamata vaqo, me dua na tamata lai vulica mai dua kena koronivuli, sega. Vakasamataka ga, kevaka e sa o koya e dina ga qo, da sa raica na kena ivakadinadina ni Vola Tabu, qai tugani tiko ena loma ni kato, kena ibalebale e tiko i loma vua, qai tukuna na iVola Tabu ni o Jisu, koya se bera ni se bau veisau. Kena ibalebale, keitou na raica na cava e vakamareqeta, na cava e tugana tiko o koya. O koya ena tiko ga vakadua i loma. A rauta me kaya tiko o koya na Maciu 5. Au sega ni lako mai meu vakaotia, o yau meu vakayacora. Rawa ni takali o lomalagi kei vuravura, ena sega ni takali. A taura mai na ivunau. The commandments, na entole. E dua na matanivola lailai. Ko na ivunau ya, ni bera ni mai vola na Kalou ena qaqalo ni ligana ena vatu. E a vosa ga ni Kalou, ni a vosataka o koya mai na ulunivanua nodrau talanoa kei Mosese, a ra rogoca na Isireli mai na ruku ni ulunivanua. Okay, nikua tou sa na tomana sara yani nikua na beseni mana, na bowl ko toka ya. Vosota, vakayagataka tiko na kena, e? Rawa ni dari beka se cava da via vakayagataka. Okay, e tawa tiko kina. Nikua na vosa vinaka na dau kaya tu ga. Vosa Kerei, e vakadewataki tu vakaViti mai na basin, me sa okay, beseni mana. E dua na ka rawa ni kasa toka nodra vakasama na gone. Koya da veisemati nikua. Okay. Matai ni Korinica 10:31, e? E qori e kaya tiko, o koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava na ka dou sa kitaka, mo dou kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Okay, vakamada bera vakadodonu. De so na rawa ni kaya vaqo, Seti, ka ga iko kania qori. Okay, mo iko rokova ga na Kalou. E? Mo kila ga ni Kalou e solia. Se koya qo e dua tani tiko, vakamada bera vakavinaka, via vaka tu qo o koya. Kevaka iko kila ni ka iko kania kei na ka iko gunuva e vakarokorokotaki kina na Kalou, ia cakava. Na ka mo cakava ena nomu kana se na nomu gunu, cakava tiko ke o kila ni qori e vakarokorokotaki kina na Kalou. Koya ga se dou kana se dou gunu, cava ga na ka dou sa kitaka, kitaka me vakarokorokotaki kina na Kalou. Dua na vuna, na vuna noqu tukuna qo tou na raica. E matai ni Korinica wase 10, qo na veitalanoa tiko ga ni nodra lako tiko mai na Isireli mai na loma ni lekutu. Okay, ni vosoti au via tarai au na batabata au. Qai me sili sa via karobo sara tiko ga, au lai vukea dua na matavuvale keitou lai werewere kina nikua. Vakatarai au tale batabata. Okay. Tou sa na vakaraica na noda veitalanoa qo. Na cava dina e yaco tiko. Okay. Joni 13:7. Tukuna o Jisu, A ka kau sa kitaka, ko sa sega ni kila edaidai. Qo tukuna tiko vei Pita. Ia mai muri ga ko na kila. Okay, so na ka e cakava na Kalou ena loma ni Vola Tabu, so na vakatulewa. So na ka tukuna o koya vua na tamata me cakava na tamata. E sega ni yacova rawa na vakasama ni tamata, o koya so na gauna era taro tale kina na tamata ena loma ni Vola Tabu. Ena loma ni grafas qo. Era taroga o ira. Why? O Pita, tukuna o koya e kua. Ena gauna sa tukuna kina na Kalou me cakava tiko ga. Ni a tukuna vei koya o Jisu, Pita, kevaka au sega ni vua na yavamu, iko sega ni rawata e dua na ka mai vei au. Okay, tomana o Pita, levu tale na kena ivakamacala. Okay, me sa sili. Qo na vosa qai tukuna o Jisu vei Pita. Pita, na ka au kitaka qo nikua, iko sega tiko ni kila. Ko sa sega ni kila edaidai. Mai muri ga ko na qai kila. Koya qo, koya e cakacaka kina na vakasama ni vakararavi, vakasama ni vakabauta, vakasama ni nomu vakaliuca na Kalou ka nuitaki koya na Kalou ena nona itutu vakalou kei daru, daru tamata. Ni sa tukuna ga koya, qo na sala kedatou muri. Okay. Na veitalanoa tou cakava tiko nikua e tiko ena bowl mana ya. Okay, vosota, kena levu na kena tiki ni Vola Tabu e cavuti kina nikua, tou muria mada ga dua na kena iwase, e? Okay. Qo na nodra sa biubiu mai Ijipita o ira na Isireli me ra lako tiko i Kenani ki na vanua e yalataki, a yalataka na Kalou vei Eparama, vei Aisake vata kei Jekope. Na vanua ena vakalevutaka kina na nodratou kawa ka ratou na vu ni veivakalougatataki vei ira na tamata e delai vuravura. Qo na vanua me na mai basika kina na Mesaia. Sa vakatakilakilataki tiko o koya na kawa ni yalewa mai na Vakatekivu wase e 3 tikina e 15. Ena curuma o koya ena laini ni matavuvale nei Eparama. Mai na laini ya, ia na vanua na lai sucu kina, sa vakatakilakilataki tale ga mai Peceliema. Era lako tiko na ikumukumu oqo me ra kau lesu tale ki na vanua ya ena vuku ni vakavakarau ni nona basika mai na noda qaqa, a mai lia tamata kina na Kalou, ka yacana da mai kila e vakatokai vakatamata o Jisu Karisito. Ni nodra lako tiko oqo me ra lako i kea, na veivakarautaki ni kumukumu oqo baleta mai vei ira ena basika mai kina na Mesaia. Qai raica tiko na ivakarau ni nodra bula. O ratou raica sara tiko ga o ratou na bula ga ko ra tiko kina ya. E sega sara tiko ga ni yacova tiko na nodra vakasama na cava e yaco i liu ya. Okay. Na vu ni nodra lako tiko oqo, na cava na vuna? Okay. Qo sa biu mai Ijipita. Sa ra takosova na Wasa Damudamu. Sa mai caka na mekemeke, laveti na Kalou, e? Vakavinavinakataki na Kalou, na mekemeke ra cakava, vosa vinakataki na Kalou. Ia nodra lako tiko oqo me ra lako mai Saineai, baleta mai Saineai tou a rogoca na bogi ni siga ya. Ena mai caka kina e dua na veivakavulici vei ira na ikumukumu tamata oqo. Na ikumukumu tamata ka sa 430 na yabaki na nodra sa lako ka tu vakabobula ena duatani tale na matanitu. Sa via yali sara tu ga oqo se sa yali sara ga na iyaloyalo ni Kalou. Ko tiko nodra vakasama. Okay, mekemeke o ira, vakalagilagi na Kalou. Ena vica beka ga ko e donu tiko nodra vakasama. Okay, raica qo na ka sa qai yaco. A ra sa lako tani mai Elimi. A ra sa lako na isoqosoqo taucoko ni Isireli ki na vanua liwa mai Sini, ena maliwa kei Elimi kei Saineai. Ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita, ka sa oti na vula e dua, ko na imatai ni vula, ko yacana o Naisani, yaco kina kana vata e Lako Sivia, kei na siga e 14. A ra sa didivaki Mosese kei Eroni na isoqosoqo taucoko ni Isireli ena vanua liwa. Sa mai caka tale qo na didi, sa vei na mekemeke ko e caka tiko mai ya. Jia, mekemeke, e? Era marautaka tiko na ka e cakava na Kalou. Qai yaco ga mai qo, qo sa yaco tale na didi. A sa kaya vei rau ko ira na Isireli, e vinaka kevaka keimami a mate, ni keimami a tiko, a vosota, ke keimami a mate ena liga i Jiova mai na vanua ko Ijipita. A raica na nodra sa cawiri, na nodra didi wale ga kei na nodra sa veilewa na nodra gaunisala. Sa tukuna o ira e vinaka cake kevaka me ra a mate ena liga i Jiova mai na vanua o Ijipita. Ia a vakabobulataki ira tiko, so vakararawataki ira tiko o Fero. Ena levu ni nodra didi qo sa ra mai biliga tale ira na Kalou, me keimami sa mate ga ena liga i Jiova, ia me keimami mate tiko mai Ijipita. Rogoca na vuna qo. E tukuna o ira, ni keimami a tiko kei na kuro lewe ni manumanu. Ni keimami a kana magiti ka mamau kina. Ia drau sa kauti keimami mai ki na vanua liu oqo me vakamatea na ivavakoso taucoko oqo ena viakana. Sa i vei na vakabauta, sa i vei na yalo ni vakararavi vua na Kalou, ni kila na Kalou na ka e yaga vei keda. E kila tiko na Kalou na ka e yaga vei kedaru. Qo era sa mai via tuvanaka o ira na nodra ituvatuva ni e vinaka cake ya. E sega ni vinaka na vanua ni kauti keimami tiko kina na Kalou. Baleta vanua vakauti keimami tiko kina oqori Jiova. Qo mada ga keimami sa via kana tiko, sega ni macala keimami yaco kea. Qo gona na vanua e lako kina na vakabauta. Sa qai tuvana o ira. O, na kuro lewe ni manumanu tiko i kea, sega ni caka rawa, na kana magiti. Mamau kina. A taura. Sa mai yaco me yavu ni veileti qo na ka e laukana. Sa qai kauwai na Kalou ka sausaumi ena vuku ni nodra tagi kei na veibeitaki ni lomadra, ka sa vakaraitaka na yalo ni tawa vakabauta kei na yalo ni nodra raici ira tiko ga vakataki ira. Lako Yani 16 ena tikina e 8. Sa kaya ko Mosese, ena vakaoqo ni sa solia ko Jiova na kemuni lewe ni manumanu ena yakavi. Okay. O ni vinakata, sa na soli kemuni lewe ni manumanu. Yakavi, kemuni kana lewe ni manumanu. Kei na kemuni kakana ena mataka, mo ni mamau kina. A taura. O ni na kania ena mataka. Ka bibi tiko kea, mo ni mamau. O ratou, kauwai tiko o ratou na taste. Ke o na lai vakaulika, tukuna o ratou na garlic, na meleni, na varasa, e? Na taste kauwaitaka o ratou. Tukuna vei iratou na Kalou, mamau. O ratou, raica tiko o ratou na ka ratou vinakata. Na Kalou e lako tiko yani ena ka ratou gadreva. A taura. Alright. Sa qai tukuna vaqo o koya, ni sa rogoca ko Jiova na nomuni didi, kemuni sa didivaki koya kina. Ko cei ko i keirau? A nomuni didi sa sega ni baleti keirau. Sa baleti Jiova ga. Raica na gauna e veiletitaka kina na tamata na lala ni ketena, kei na nona, kei na kena vecei koya na taste bud, na ikanakana ya. O koya e sega ni beitaka tiko e dua na tamata. Na veileti e cakava o koya, o koya e veileti kei na Kalou. A na ka rau tukuna tiko rau. Okay, tou vakaraica na, qo na nona saumaki na Kalou me sotava na nodra vakaduiduile, na didi kei na veibeitaki era cakava. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi. Pou, tukuna sara tu ga qo, na kedra kakana ena vakarau kania o ira na mataka lailai qo. E sega tale ni kakana e vuravura. E kakana mai vei? Lomalagi. Mai lomalagi. E kakana mai lomalagi. Okay. A ra na curu yani na tamata ka kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga e yadua. So na ka vei tukuna o koya, era gone, yesterday's manna, no good for today. Na mana iko a kania nanoa, iko nanuma me rawa ni kauti iko takoso vakadua mai qo, sega. E vakavoui tiko na veimataka. Nikua ena lutu kina na kemu. Na ka ni mataka e rauta ga na siga nanoa. Ka nanoa e rauta ga nanoa. Okay. A ra na curu yani na tamata ka kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua. Ke vosoti au. So na rorogo e lesu tale tiko mai, Litiana. Okay, vinaka. Daumaka. Okay. Meu vakatovolei ira kina se ra muria na noqu vunau se segai. Koya tukuna o koya, raica, sa na soli na kemuni kakana. Ena kakana o ni kania e sega ni kakana mai Ijipita. Ko ra sa garova tiko qo ira na tiko kina taste bud. Tukuna o koya na kakana au solia vei kemuni e kakana mai lomalagi. Qai tukuna vaqo o koya, ia na sega ni o ni tu ga o lewa na ka o cakava kina. Tukuna o koya, o na curu yani mo kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua. A taura. Na test qo. Na test solia na Kalou. E lako mai lomalagi, but don't take it for granted. Qai biuta na Kalou dua na ivakarau i loma. Tukuna vaqo o koya, Meu vakatovolei kemuni kina. It's a test. O kemuni dinata na Kalou qo se sega? Nanuma, tou veitalanoa tiko qo na bowl qo ko sa tiko loma ni kato. Okay. Se ra na muria na noqu vunau se sega. Test qo. Ia ni ra sa raica na Isireli, era sa veikayaka vakai ira. A cava qo? A taura? Ia, ka qo, e lutu mai vei? Lomalagi. Mai lomalagi. E cava e yacana tukuna koya? Na madrai ni cava? E na koya tou sa raica tu mai ke. Qo na kakana mai lomalagi. Vakavalagi tou sa vaka the bread from heaven. Na heavenly bread. A raica? Okay. Qai taroga o ira, nodra taroga, sa solia mai na Kalou na kedra, qai vaqo ira. He, a ra ikonji, e? Keitou tarogi iratou na wekadatou na vasu i Viti nikua. A cava qo? God knows better. E kila na Kalou na ka e veiganiti vata kei ira ena ilakolako ra lako tiko kina. But man thought otherwise. Au nanuma sara dua na assignment au a vola ena gauna au se vuli voli kina mai New Guinea. Noqu assignment sa vaqara noqu topic vaqo, sa ra vatara kece ga sa. Sa qai noqu topic. God says, but I think. Au sa lai solia vua noqu lecturer, e tukuna o koya, o, na vosa na vakasama qo. God says, but I think. Sorova sara o koya na dredre. Iko na approach-taka vakacava qo, Navi? I'll try. God says, but I think. Qo na ka sara ga e yaco tiko qo. Qo na ka e tukuna na Kalou, era kaya na tamata, but, e? But, keitou nanuma ni vinaka cake na cava? Dabe tiko i kea na bowl mana me vakananumi ira tiko ena vakarau ni bula era cakava. Kei na nodra dau taroga vakawasoma na vakatulewa ni Kalou. Ni raica tiko na Kalou na ka e yaga vei ira. Nanuma na ka tukuna o Jisu vei Pita. Pita, na ka au cakava qo, o iko sega ni kila edaidai. Gauna cava? Mai muri. Mai muri. Mai muri. Koya gona na vakabauta. Mai muri, o iko na qai kila. Ia tamata sa vinakata tu ga me kila qo. A Turaga, na yaco ni naica nomuni matanitu? A taura. A Turaga, o kemuni na vakayacori ira tale mai Isireli me ra matanitu se segai? Turaga, ke sa na dabe nomuni matanitu, rau na luvequ me rau yadua na yasamu. Okay, being human. Baleta ni da tamata, o keda vinakata ena so na gauna me da cakava na ka me vakadeitaki da sa raica sara toka ga. Na Kalou vinakata o koya me tukuna vaqo, biuta vei au nomu vakararavi. A taura. Tukuna o koya, e duatani noqu vakanananu, duatani nomudou vakanananu. I know the plans I have for you. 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 Okay, me rawa ni cava? Plans to make you prosper. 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 Okay, ka ga iko cakava, vakararavi vua. He knows best. Okay. Sa kaya vei ira ko Mosese, oqo na kakana. E, baleta na cava, taroga o ira, a cava oqo? Baleta ni ra sega ni kila se cava oqo. Kaya vei ira o Mosese, oqo na kakana sa solia vei kemuni ko Jiova. Sega ni solia wale ga vei ira, tukuna o koya, mo ni kania. Better get used to it. We still have four na gaunisala tiko matada qo. Qo na kemuni. A ra sa vakayacana na ka koya ko ira na mataqali Isireli na mana. Kila cava na ibalebale ni mai mana? Na mana kena ibalebale ga ko tu ya, a cava qo? What is this? A? O iko kevaka o vasaqa e nomudou vale, o sa qai ratou lako yani so na vulagi. Me ratou varau kana, me ratou varau kana, iko qai raica ratou qai vaulia vaqo, vaulia, ratou laveta cake, ratou valutuma. O sa ratou qai tarogi iko. Hey, what's this? Eh? O sa via raici iratou, ratou sa via dredre, ratou kania. Tukuna vei au, iko na marau, dei na lomamu? Sega. E sega. E sega. Noqu tubu cake ni tou vale. Noqu tubu cake ni tou vale. O yau sega ni dau taleitaka na kana raisi. Au sega ni dau taleitaka na kana purini. Au sega ni dau taleitaka o yau na, vica toka na yabaki, au sa sega ni taleitaka na kana keke. Na keke sara ga qo. Nikua se tu ga qo, kevaka dau va lako mai na keke cream kei na fancy vaqo. Au sega ni dau kania. Ke ratou vasaga au i vale, dua ga na ikati lailai. E? Au sega ni rawa. Okay. E so na gauna niu sa sega ni via kania ya. E a ratou i vale biuta sara toka ga rau noqu ta, toka i keri. E? Ratou saga meu kania. Rogoca vinaka. E sega toka ga. Au lai moce vata ga vata kei na noqu, kei na lala ni ketequ. Okay. E qo sa ra via vaqo ira. A cava qo? O koya, o koya, ia lewai kemuni. E? Lewai kemuni. Koya qo na kemuni kakana veimataka lailai. Better get used to it. A cava qo? Koya kua ni taroga, God knows best. Tukuna o koya qo na kemuni kakana solia mai o Jiova vei kemuni. Okay. Dau dua na gauna da dau nanuma tiko eso na mana mo iko lako ga mataka lailai. Mo lai cava? Sa ra lilili tu vaka tu na flakes, e? So na iyaloyalo da dau vakaraica, vaka sara tu ga na cava li ko ra dau cakava na, ko na ka kamikamica na suka, ko cava li na cava? Candy floss. Candy floss, me via. Candy floss. So na gauna da, io, dau vatu beka ya. Ko so ra dau vakaraica me ra lai tomitomika mai, e? Okay, rogoca, e sega sara ga ni mai vaya, mo ra na tomika ga o kania. Okay, rogoca kena itukutuku qo. Na mana, se, what is this? A cava qo? E vaka na sore ni koriada. Sa vulavula. Ia ni sa tovolei, sa vaka na madrai, sa caka vata kei na oni. Rogoca, e sigi kau tu ga mai na sore ni, e vaka na ka, vaka na sore ni koriada qori. O lako mai me mama. E sega. Okay. Ka me caka qo, a sa kaya vei Eroni ko Mosese, mo kauta e dua na bilo, ka sova kina e dua na omeri mana, ka viritura ena mata i Jiova, me maroroi, me yacova na nomuni tabatamata mai muri. E tukuna na Kalou, rau tukuna rau Mosese, qo na kakana mai vei? Mai lomalagi. Cava ra tukuna na tamata? Qo na mana. A cava qo? Nona lai biu toka o koya na bilo qo na loma ni kato ni veiyalayalati. O kedatou, yacana toka yani, tou raica vaka, o na mana. Ia kevaka mo vakadewataka na mana, e biu toka i kea na bilo, a cava qo? Vaka ra vakalelewa, e? Dini beka se vakasisila cakava na tamata. Okay, biu toka mai kea, o a cava qo? Ke vakayagataka na yacana ya. Okay. Ko ira na Isireli, era kana mana ka 40 na yabaki, me yacova na gauna era yaco kina ki na vanua tawa. Era sa kana mana tiko ka ra yacova mada na iyalayala ni vanua ko Kenani. Kena ibalebale, veitalia nodra via didi. Na cava ena caka? Kana mana. Mana. Kila na Kalou na ka yaga vei ira. Ke sega era na vakataki au, na noqu sigi via kana raisi, lewai au toka. Au rawa ni lai moce lokini toka e lalaga. Na saga o noqu ta me terenitaki au meu kania. Lakolako sa qai dau via kana, io, me vakari, e. Nikua se tiko ga i vale vei au na bula ya. Kevaka e caka mai vakari, kevaka e caka mai dua na ka, au rawa ni kania e voraki. Ia meu kania ga vakadua, dua na macawa rua se dua na vula. A cava nikua? Okay, qo ira, sa tukuni vei ira, 40 na yabaki o ni na kania tiko kina. E? Sega tale kena. Okay, tou vakaraica wale ga vica tikina, tou sa qai lai raica mai na iyaloyalo tou via takata me tou tara. Era sa qai kusikusima ko ira na dui kaikai era sa tiko vata kei ira. O ira dui kaikai qo, qo ko ira na vulagi, ko kedatou a raica tiko me dua na tou veitalanoa dua na bogi. Ke ra vinakata o ira me ra mai curu vata kei ira na Isireli ena kana vata ni lako sivia na bogi ni siga ya mai Ijipita ni bera ra biubiu. Tukuna vaka o koya me ra cilivi rawa. Ra cilivi. Ra qai ra mai kana. Sa ra qai tautauvata sara tu ga o ira na vulagi vata kei koya na cava? Dua na Isireli dina. E dua ga na kena ivakarau. Na standard ga eratou bula kina na Isireli, e namaki me bula kina o cei? Ka ga e tukuna na Kalou me ra cakava na Isireli, a tale ga na ka e apply vei ira na vulagi se kai tani. Kevaka au tukuna, o na kedatou, o kedatou na kai tani. E sega ni dua na ivakarau soli vei iratou na Isireli, dua tani vei kedatou. Tautauvata vinaka sara ga. Okay. Ka sa qai tarai ira na lala qo, era sa qai kusikusima mai. Okay? A ra sa tagi tale ko ira tale ga na Isireli ka kaya, ko cei ena vakani keda na lewe ni manumanu? Eda sa nanuma tiko na ika eda kania vakailoma i Ijipita. Na kiukaba. Na meleni. Na liki. Kei na varasa. Kei na kaliki. Qo na garlic. Ia oqo, sa mamaca na yaloda. Sa sega tale na ka meda kania. A mana ga wale ga. Ia na mana sa vaka na sore ni koriada, kei na rokana sa vaka na roka ni mata ni civa. Era a lako voli na tamata ka tomitomika ka qaqia ena iqaqi, se lauvutu ena sedre, ka vavia ena bilo, ka bulia me keki. Ia ni sa tovolei, sa vaka na kakana sa caka vata kei na waiwai. Ia ni sa lutu ki na itikotiko na tegu ena bogi, sa qai qeqera mai na mana. Okay, sa veibalawa tiko mai ni mataka, qeqera tiko kina na mana qo. E rogoca, ratou sega ni lai betia ga mai ra mai kania. They have a part to play. Dua, me ra lai tomika. E dela ni vakabauta, ke o vinakata mo bula, lai tomika. You have no choice. Ke o sa via bula, tomika. A taura? You have no choice. Nanuma, taubale caka tiko qo. Sa na sega o kania, o na koto mai vei na kemu. Qo ka tukuna o koya. All right. Ni o sa kauta mai, kua ni kauta ga mai, o sa vinakata mo mai cakava. Tiko tale na ka mo cakava. Qaqi. Ke sega nomu iqaqi, tuki. Vaka ga na ra dau tabili tiko qo, tuki kina na yaqona na cava soti. Right, dua na, se qo na sedre, dua na kena kau ra sa qai vasaga toka. Okay, na ka mada ga tou raica qo. Sa laukana, vaka sara ga e caka vata tu na waiwai. Sa biuta rawa tu na Kalou e loma na kena waiwai. Okay. Sa qai tukuna vakasama qo, o koya sa vakani iko ena mana ena vanua liwa, na ka era sega ni kila, qo na gauna na Vakarua wase 8, tikina e 3 kei na 16, e? Tou lai wilika na tikina e 16. O koya sa vakani iko ena mana ena vanua liwa, na ka era sega ni kila e liu na nomuni qase, me vakamalumalumutaki kemuni kina. Ka cava? Vakatovolei kemuni. All right. Kena ibalebale, na kena soli na kedra. It is a cava? Test. Test. A test of loyalty. This is a test of loyalty. Ka vakatovolei kemuni kina. Me vakatovolei o koya o ira solia tu i vei na nodra vakararavi kei na nodra dina. Nanuma vinaka me 40 na yabaki me ra na kania tiko na ka. Na tavioka, na sulo, na dalo, na uvi, warai, na pateta, na warai. Na cava na kedra? Mana. Mana. Kana mana tiko, mataka lailai lai kauta mai. Vavia tiko na kemu mana na siga levu ya. Ke o via kania vata kemu lewe ni manumanu, rau sota vata kei mana. Veitalia ga ni o kaya tiko, a cava qo? Tukuna o koya, kana, 40 na yabaki. O na sotava tiko qori. Okay. A varua ya. Okay. Josua 5:12. Rogoca ka tukuna o koya. A ra kania eso na vuata ni vanua. Qo sa ra curuma mai ira vanua yalataki. Koya ena siga sa tarava, koya ena siga sa tarava na kana vata ni lako sivia. A rogoca? Curu ga mo ratou, bang. Donia sara tu ga na kana vata ni lako sivia, na Passover. Okay, au tarogi iko qo. Qo ratou sa butuka na vanua yalataki o ratou. Ena solevu cava? Kana vata ni lako sivia, na Passover. Gauna cava ratou a biubiu kina mai Ijipita? Kana vata ni lako sivia. All right. Na gauna ga ratou biubiu mai kina na kana vata ni lako sivia, nodra toso ga mai gaunisala, a lako sara ga mai na kedra kakana, na mana. Kila na Kalou na kauti ira tiko mai ya. Okay. Ni ra sa mai butuka na vanua yalataki. Rogoca. Era sa qai mai kania o ira eso na vuata ni vanua na siga ka tarava. Vaka ke ratou yaco mai nikua, nikua ratou yaco mai o ratou qo na kana vata ni lako sivia. Lako mai o ira, cakava nodra celebration. Ke iko na vakawilika na italanoa ni bera ni ra mai kana me ra kana vata ni lako sivia qo, e dua na veicilivi levu qai caka. Ra curu bure, ra kana i bure o ira na kece na turaga vata kei na ko ra sucu na loma ni vanua liwa. Nodra lako tu mai na loma ni vanua liwa ya, sega sara ni dua vei ira e kana i bure, o ira gone tagane. Baleta na dredre ko ra sotava, na meca, na cava soti ya. Sa ra vakarau sara tu ga me ra sa mai marautaka na kana vata ni lako sivia. A qai tukuna, okay, ni laini mai na gone o ni sucu mai na loma ni veikau qo. Rau vakavo ga kina o Kelepi vata kei Josua. Laini mai. Nikua sa na caka e dua na mata veicilivi vakaivua. Oti ga ra mai marautaka na kana vata ni lako sivia. Na siga e tarava, sa ra dodoka na ligadra me ra sa kania na vuata ni vanua. Na gauna ga era kania kina na vuata ni vanua, rogoca na ka e yaco qo. Tikina e 12. A sa mudu na cava? Mana. Mana. A sa mudu na mana. Sa mudu na a cava qo? A sa mudu na what is this? Cegu. Ena siga sa tarava, na siga era kania kina na vuata ni vanua, sa sega tale na mana vei ira na Isireli, a ra kania ga na vuata ni vanua ko Kenani ena yabaki koya. Okay? Tou raica ga vica tiki ni Vola Tabu. Kemuni a solia tale ga vei ira na nomuni yalovinaka me vakavulici ira, ka sega ni bureitaka na nomuni mana ki na gusudra, ka solia na medra wai ni ra sa via gunu. Cava e cakava na Kalou? Kemuni a solia tale ga vei ira na nomuni cava? Yalovinaka. Yalovinaka. Na ka via cakava tiko na Kalou, via vakaraitaka vei ira na nona yalovinaka, na nona veivakavulici, me vakavulici ira. Nanuma na ka tou a kaya tiko mai. 430 na yabaki na nodra yali tu. Yaco mai Saineai, e caka kina e dua na veituberi ni veivakavulici me rawa ni ra kila kina na Kalou qo. Okay. Same 78:24. Sa vakatauca na mana vei ira me ra kania, ka sa solia vei ira na cava? Sila ni lomalagi. Oh, the heavenly corn. Na sila mai lomalagi. E? E sega sara ni mai tubu tu i vuravura qo na ka ya. Tu vaqo, e tu mai lomalagi. Sa da raica mada, a tamata e taubale toka i vuravura qo. Ko na sila mai lomalagi, na magiti mai lomalagi, na kakana mai lomalagi, qai kolotaki mai na malawa ni mataka ya, na gauna lutu kina na tevu, me ra tomika o ira. Just to have a taste of heaven while still on this journey to the promised land. So, tou sa via vakaraica, tou matai ni Korinica wase 10. Na ilakolako nodra ya, e vakatautauvatatani sara tu ga na noda ilakolako nikua o keda ki na matanitu ni Kalou. Sa rawa ni da raica. Lomalagi, na Kalou sa vakatara me solia mai o koya this heavenly corn. Na madrai, tukuni tiko na kakana mai lomalagi. Heavenly bread. Me rawa ni da mai tovolea rawa toka o keda ni bera ni da yaco yani ki na vanua e yalataka na Kalou vei keda, ko tukuna o Jisu me lai vakarautaka. Kila na Kalou. Tovolea rawa toka mada ga i ke na kakana mai vei, mai lomalagi. Just to have a taste. Kena ibalebale, e dodonu ni da lako tiko ga qo, mo sa tovolea tiko e dua na ka e solia na Kalou mai lomalagi. Sa rawa ni taura? Io. Okay. Io, Master. Qori tou sa na swing mai ki na Veiyalayalati Vou, iko sa na raica na ka au tukuna tiko. Toka. Sa vaka nodra lako tiko ga mai, have a taste. Heavenly bread. E? Kakana mai lomalagi. Have a taste of heavenly corn, na sila ni lomalagi. Sega ni o koya wale ga ya. 25. Ia na tamata era sa kania na kedra na cava? Agilosi. Agilosi. Na kedra na agilosi. A sa solia vei ira ko koya na kakana me ra mamau kina. Oi, a rogoca. Na ka au cakava nikua, e, Pita, iko sega ni kila. Mai muri, o na qai kila. Se o via vakataki rau na boys ko rau lai cakacaka vaka na dua na koro ni lotu ya. Rau sa cakacaka tiko rau, sa oti nodrau cakacaka. Sa kaya sara mo qase ni lotu. Raici rau, drau sa dabe voli tiko ga, e? A taragi rau sara, ira cauravou, vakacava? Ni rau lai cakacaka nodrau na loma ni bai ni Kalou. Rau lewe ni vavakoso ga ya. Au sega ni tukuna vei kemuni vavakoso cava, e? Okay, sa kaya sara mo qase. E vakacava? Ta sa rau, na keirau isau. Vakaraici rau o koya, ta tukuna sara o koya vei rau. Kei ra cauravou. Drau tara qo se drau qai tarava malua? A kaya sara rau, qase, keirau sa tara ga qo. Lako sara o koya, lai cakava tale so na cakacaka. Nanuma sara rau sa lai kauta mai kedrau isau. Tokatoka ga o koya. Lesu yani, raici rau se dabe toka ga. Ira cauravou, vakacava? Rau kaya na keirau isau. Ena nanuma rau lai cakacaka ni lotu qo. Tara tale o koya. Drau taura qo se drau taura vamalua? A, keirau toro ga qo. Lako tale o koya. De, lesu mai, rau se toka ga. Kila ko rau qo rau sega ni tara na ka au via tukuna tiko vei rau. A taro tale o koya, era cauravou, e vakacava? E na keirau isau? A tukuna o koya, drau tara qo se drau qai tara vakamalua? Keirau sa tara ga qo. A qai vakamacalataka o koya vei rau na ibalebale ni ka e tukuna tiko. Sa qai kaya o koya, ra cauravou, ka au via tukuna tiko vei kemudrau qo. Okay, soti au. Sevu, kemudou raici au tiko qori? Io, master. Io. Okay, vosota, e so na ka e cariba tiko noqu talevoni, ubia sara tiko ga noqu screen. Let me see if I'm going to do the right thing. Se au na vakacalaga vakadua. Totoka sara tu ga qori. Io. Toro vakamalua. Toro qo se toro vakamalua. Okay. Toro vakamalua mai cake. Kevaka drau sa via toro ga qo, ia mai cake sa sega. Mai lomalagi sa sega. Na cavuka ga nona vosa, mata cake sara ga mai o koya, nona koya qase toka vei rau. Nona mata ga mai o koya, a tukuna sara ga mai o koya, qase, keirau kerekere. Keirau sa toro ga qo, mai cake tiri macala, keirau qai kina se orai. Rogoca. Koya qo. O tovolea mada ga e so na ka vakalomalagi. Kedra na agilosi. Na sila ni lomalagi. Na kakana ni lomalagi. Me rau vakila rawa toka kina na cava na lomalagi. Eda veitalanoataka tiko. Kena iyaloyalo ko sotavi ira tiko ya. Okay. Taro sa na tekivu taroga vei keda qo. Na nodra leqa o ira na vu ni kena lai biu toka na bilo mana qo me toka i kea, me vakananumi ira tale tiko ga. A cava qo? Ijipita, manumanu, garlic, cucumber, meleni, liki, varasa, e? A cava qo? Vakananumi ira tiko na nodra didi kei na nodra sega ni vakararavi vua na Kalou. Me vakananuma tale tiko ga na italanoa ni ka dina ena qai mai yaco ena noda vakavakarau ki na matanitu ni Kalou. Okay, tou na taroga qo. Raica na kena soli na kakana, keitou sa raica mai, it's a test of loyalty. Tovolei na nodra dina. Leqa vou se leqa makawa? Leqa makawa. Leqa makawa. Okay, leqa makawa. Okay, tou a raica. Dua. Rami Koro, au sega ni kila kevaka mai Australia qori se i Viti. Ia kevaka mai Australia, bula vinaka mataqali, na vale, na sema mai. Okay. Raica na o rau ivi vata kei Atama mai na were o Iteni. A taura? Na test cava e soli vei rau? Kakana. Ia. Kakana. Mai na ka kece ko tukuna na Kalou ni rau kania. Ka kece tukuna na Kalou ni rau kania. Qai soli vei rau e dua. Rau vaqo, koya qo. Kakua ga ni kania, ni kana kina. Ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. No question. Kua ni taroga. Kakua ni veiletitaka mo kaya vaqo, na cava na vuna? A raica na vuli era cakava na gone nikua. Dua na vuli eratou se vuli kina qo, na qase mai Punchbowl, e? O na qase o Aisake Donu, na qase mai Nabulini, e? O Aisake. Okay. Ka ga sa tukuna na qasenivuli sa donu. Era na vagonevuli tiko nikua, warai. Ni sa tukuna na qasenivuli dua na ka, ira na gone ra kaya mai, why? E yaco tu na qo, au dabe tu na loma ni kalasi. E yaco tu na loma ni kalasi qo vei au. Au vinakata mo dou cakava qo, ra taro mai na gone, why sir? Ra gone sa sosa sara ga. Sa tu vei koya, raica. Koya qo, ra gone. Koya qo, na nomu maths qo, vaka ke iko lako na sitoa. Iko na vakayagataka in the real world. As you walk through that gate, okay? Walk through that gate after school. Take these skills with you and apply it in the real world. Na ka kece kedatou vulica tiko qo, keda na sega ni vulica i ke, kevaka ena sega ni vakayagataki ena vuravura dina, iko na taubale yani kina. Ni oti na veitalanoa qo, ka sara qo ratou. Sir, kena ibalebale na vuravura qo, na classroom qo is not in the real world. Era taro. Vaqo sega, classroom qo tou mai vulica kina. E tiko na vuravura. Ia na vuravura dina iko na lai vakayagataka kina o koya qo. E sega ni da mai vulica ke e dua na ka, kevaka iko na sega ni lai vakayagataka i sana ya. Sa lakolako sa ra dau taro tiko ga, e. Sir, niu tukuna dua na ka, taro, why? Au sa dau sosa sara ga so na gauna. Au sa dau tukuna ga vei ira. Taro, why? Baleta ga niu sa tukuna. E? Niu sa tukuna ga, cakava. Eratou vakaraici au tale tu. Okay, sa solia na Kalou na test. Rau kakua ni vakataroga. E kila tiko na Kalou na cava na kena yaga vei rau. Na vakararavi kei na vakabauta ni tamata. Rogoca ga ni tukuna na Kalou. Vakabauta, ciqoma ni kila na Kalou na kena yaga vei iko. Amen. Na test e lako tu qo e duidui, na duidui ni test qo. Raica mai Iteni, e? Dua me rau kua ni kania mai na ka rau rawa ni cava? Ni kania. A taura? Mai na ka kece ko rau kania, e dua ya tukuna vaka o koya, drau kua ni kania qo. Rau a? E? Why? Kua, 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 kua. Vakabauta ga. Sa tukuna na Kalou, ciqoma, vakabauta. Okay. Raica nodra ilakolako na Isireli, ra lako mai qo. Dua me ra kania mai na levu ni ka era cava? Via kania. Era via kania. A raica na test. Iteni. Mai na ka kece ko era rawa ni ra kania, e dua me rau kua ni kania. Ia o koya qo, e dua na ka me ra kania mai na levu tale na ka ko ra via kania tiko ira. Lewe ni manumanu, garlic, varasa, meleni kece ya, cucumber. E? Test. This is a test of loyalty. Iko solia vei au na nomu vakararavi. So via taura tiko noqu ulutaga ni volavola mai New Guinea. God says, but I think. Raica na gauna nei Noa. Tukuni vaqo ni vei Noa ni sa vakarau vodo ko i waqa, mo kauta vata kei iko na manumanu e yavai va sa cava? Savasava. Me yavica? Vitu. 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 Okay, e ke so tiko nikua na via taroga o koya. Na cava e savasava kina? Na cava sega ni savasava kina qo? A raica ka ratou tukuna na Isireli mai lomalekutu. A cava qo? What's this? A tukuna ga na Kalou. Ya vitu ko na ka savasava. Ko toka i ra. Manumanu e yavai va sa sega ni savasava me yarua ga. Vodo. Kua ni taroga. God knows best. A cava savasava kina qo, a cava tawa savasava kina ya? Rogoca ka tukuna ni Vola Tabu. O cei o iko na luve ni tamata mo veileti kaya na Kalou? E? Roma wase 9. All right, toso. Raici rau o Jekope vata kei Iso. Na leqa ni matavuvale qo, e leqa tale ga mai na cava? Na veitalanoataki ni ka. Iso, a tukuna o Aisake. Iso, lako mada, lai vasasa mada, kauta mai dua na manumanu, cakava vei au vakakana, mo mai kania, mo vakalougatataki. Rogoca sara toka tinadrau. Tukuna sara ka vei Jekope, wei, lako ga i kea, digitaka mai dua na me vinaka i kea, mo kauta sara ga i kea, vasaqara i ke. Io, mo kauta kea vei, me vosa vakalougatataki iko o tamamu. Me kania o koya. Bula, mate, vakatau mai na testing truth. Ni ka baleta na kakana. So, na nona biuta na Kalou na noda vakarau ni kana, it is a testing truth. Vakatovolei kina na nomu dina. Okay. Yaco na leqa na matavuvale ya ena vuku ni veleti kakana a kau ya. Levu na kena ivakaraitaki, tou tomika ga e vica baleta na gauna, e? Aisea wase 4 tikina e 1. Gauna koya sa lewe vitu na yalewa eratou na taura e dua na tagane ka kaya, keitou na kania na neitou madrai ka vakaisulu ena neitou isulu, me vakatokai ga na yacamu vei keitou me kau tani kina na ka keitou rogoca cake. A rogoca. Vakatautauvatatani tu qo. Keitou me bulataka ga na neitou bula. Yacamu ga me mai yacai keitou toka. Me ra lewa ga na ka ra via cakava. Lewa ga na ka via kania. Again, it comes back to the test of loyalty. Nomu loyalty, nomu, na vanua iko sema iko kina. Allegiance, iko musuki iko i vei, mo vakararavi vua. Qo na veitalanoa. E sega ni tukuna ga vaka o koya, fire ga, toso. Aha. Dua tani na ka yaco tiko. Okay. Lako mai na Maciu wase 4 tikina e 3. Sa malumalumu toka na yaga i Jisu. Sa viakana ni oti 40 na siga, 40 na bogi. Nona basika ga mai o koya na gone ya. Test ga tukuna o koya. Oi. Vukica ga me buli madrai na cava? Na veivatu. Vatu qo. Na allegiance qo. Na nona vakararavi vua na Kalou ena ituvatuva ni cakacaka ni veivakabulai qo. E dabe kina ena dua na ivakarau lili o Jisu ena siga ya, me sotavi na nona viakana ena malumalumu vakayago, se vosota na malumalumu vakayago, me kua ni rawai koya na nona viakana, me dei o koya na nona loyalty, allegiance o koya vei Tamana. E rawa ni da bula. E rawa ni da bula o keda. Emeni. Ke sa dodo i kea o koya, sa oti sara ga o keda. Ora, ora vei keda. Okay. Saumi taro nei Jisu vei Setani qo. Tukuna o koya, sa volai, tou a tara tiko mai na bogi. Sa vakamalumalumutaki kemuni, sa laivi kemuni mo ni viakana. Vakani kemuni ena mana na ka ko ni a sega ni kila e liu, ka sega tale ga ni kila ko ira na nomuni qase, me vakatakila vei kemuni ni sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Alo, kemudou rogoci au tiko? Io. Io, master. Soti au, noqu screen levu, noqu screen talevoni play up sara tiko ga qo. Okay. Noqu soti au ke vosataka o sukania. All right. Kevaka dou sa sega ni raica ga, Master Sevu, kerekere qai qiria mai noqu talevoni kevaka tou sa veitalatala koso donu vanua, e? Okay. Tou sa raica tiko ga na veivosaki sa caka qo, e tukuna vaqo o koya. Na ka era sega ni kila na nomuni qase, me vakatakila vei kemuni ni sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. A taura? O ira cava ra kania tiko ya? Na mana ya? Na mana. Era me bulia me kedra madrai. A taura? Ra kauta mai vaka na sore ni korieda, ra qai mai cava? Qaqi. Se vutu. Ra qai wakia vata me kedra keki. A na kedra madrai. E tukuna o koya, e sega ni bula na tamata ena madrai ya. Na keki ko ra mai kania. The test of loyalty tiko qo. E bula na tamata ena nona rogoca ka talairawarawa ena cava? Vosa ni Kalou. Ka kece ga e vosataka ko Jiova. Mo tatakube ena ka tukuna o Jiova. E dina ni solia mai o koya, mo rogoca, e sega ni na bula na tamata ena madrai ya. Na ka iko na bula kina o iko, e nomu vakabauta o iko na ka e tukuna na Kalou ni yaga vei iko. Kakua ni sa tukuna na Kalou e dua na ka, balebale ka tukuna o koya, mo qai taroga, a cava na vuna? Io. God says, but I think. O e tukuna ratou qo, qo na ka e tukuna tiko o koya. Right. O koya sa vakani iko ena mana ena vanua liwa, na ka era sega ni kila e liu na nomuni qase, me vakamalumalumutaki kemuni kina, ka vakatovolei kemuni, me cava? Me caka vinaka vei kemuni ena gauna mai muri. A taura? Mai testaki kemuni ke o koya, me raica, this is a test of loyalty. Me raica ke o koya, iko rawa ni vakabauta na Kalou mai na nona vosa, ena ka tukuna o koya, as it is. Se o via vakaqaqa, o vakataroga, mo via vagolea ka loveca, me sotava ga na ka tiko e lomadaru. Tukuna ke o koya, qo na bibi ni nomu vakarorogo ki na ka e tukuna na Kalou. Sa tukuna na Kalou vei rau na vuda, drau kua ni kania de drau mate, drau kakua ni vakataroga, veitalanoa vata kei Setani vu ni nodrau leqa. Yacovi kedatou tale ga mai, a na ka vei tukuni tiko o koya. Ena ilakolako eda lako tiko kina oqo, o tukuna o Paula, matai ni Korinica 10:11. Vakatakarakara, ni ka ko nodra bula ya, vakatakarakara tiko kei na nodatou bula o kedatou, yacovi kedatou ni vakataotioti ni veigauna. Okay. Tou sa na wili Vola Tabu vakalailai ena loma ni vica na miniti qo, e? Vosota qo na vanua au sega ni mai vakaotia kina, baleta niu cici bera mai ena vanua dua na yada au lai samaka nona iteitei ni ko vata kei rau noqu cauravou, e? Au ni cici bera mai, qai au sa oti ni mama ni 5, au qai yaco mai vale, au qai saga meu vakaotia, sa sega ni rawa. Okay, io, vinaka tale ga me tou sa na wili vola mada. Okay, na lesoni e rawa ni da vulica eke. Okay. Na vakasama ni divine origin e vu vakalou. Okay. Vosoti au. Tou sa na wasewase mada. Talei. Ia, Master. Okay, Talei, nomudrau mai Bilivanua, Lako Yani 16 tikina e 4. Sireli, nomu mai na Joni wase 1, tikina e 1 ki na 3. Tou roroga nomu tiki ni Vola Tabu, tou swing sobu, tou na qai lesutaki tale mai. Nomu na Joni wase 1, tikina e 1 ki na 3. Okay. Ia, Master. Mai Navolau, Penitavodi. Kerekere, nomudou, Lako Yani wase 16, tikina e 12. Nabulini, nomudou na Roma wase 5, tikina e 8, 6 ki na 8. Sa donu? Donu. Right. Au sa kaya tiko qo niu sa sega ni raica tiko dua na ka na screen. Okay, Buavou. Nomudou na Lako Yani 16, tikina e 35. Sa donu? Okay. Lako Yani, Master. Lako Yani 16, tikina e 15. Sa donu? Raica rawa toka ya. Donu. Repeka, iko tiko qori sega? Sega Repeka. Okay, Punchbowl. Okay, Ia. Punchbowl. Nomudrau na Joni wase 6 tikina e 35. Joni 6:35. 6, 30, okay. Lako Yani wase 16, tikina e 16 ki na 18. Master Kalivati, Ova mai Nakelo. Kedaru tiko qo? Donu, sir. Okay, isa vinaka vakalevu Ova, vinaka vakalevu brother. Nomuni mai ya na Lako Yani wase 16, tikina e 16 ki na 18. Okay. Joni wase 6 tikina e 48. Au sa sega ni kila, dou bole mai. Sa sega ni raica rawa dua na. Okay, Jerry Tora, iko tiko qori sega? Jerry Tora? Ni rau tale mai. Okay, io. Awa. Okay, Marida, iko tiko qori? Marida, Mistress Marida? Sega, e? Okay, o Eddie mai Buavou, tiko qori? Io. Okay, Eddie, kerekere, nomu mai na Lako Yani 16 tikina e 18. Filipai wase 4 tikina e 19. Okay, au sega ni kila o cei tale tiko qori. Nemani Qalo tiko qo? Mosese. Okay, Mosese, nomu mai na Filipai wase 4 tikina e 19, e? Okay, toro rawa tiko mai ya, tou na oti ya, tou sa qai lesu tale cake, tou lai wiliwili mai. Okay, kacivaka ga mai na yacamu. Lako Yani 16 tikina e 35. Seru. Okay, Seru. Vinaka. Dua rawa ni nona mai na Joni 6:35 vata kei na Same 34 tikina e 8. Sa neirau tiko na 35. Okay, qo dua tale mai ra, dua tale. Okay, Same. Okay. Biuta toka ga, ke ko na raica nomu screen. Au sa biuta tiko qori vica na ulutaga me rawa ni na wiliki vata kina, e? Okay. E vei tiki ni Vola Tabu cavuta vata tiko ni qori. Sa tiko, dua beka on tiko na mic. Era lesu tale tiko mai vei au na rorogo. Okay, vinaka, e? Okay. Koya na wilika na Joni 6:35 i ke, me wilika vata kei na Same 34 tikina e 8. Okay, Master Sevu, nomu mai na Lako Yani 16:15. So sa lako tiko mai vakarua, ia na vata na vakasama tiko kina, au vinakata me tou veitalanoa kina. Okay. Dua mai Rakiraki tiko qori? Mori? Sega. Au sa sega ni raica tiko dua na yaca vei keda, e? Sa, okay, Mosi Malabana. E, Mori mai Rakiraki. Okay, rawa ni dua mada ga vei keda raica tiko mai ya, e? Roma wase 6:23. Raica vata kei na karua ni Korinica 9:15. All right. Na lesoni cava keitou rawa ni vulica na veitalanoa? Na vu ni kena lai tawa toka. O sa tau, na rorogo ra lesu tale tu mai qo. Okay, vinaka vakalevu. Na lesoni keitou rawa ni mai vulica ena vuku ni kena lai tawa tale tiko ga na bilo mana, na bilo what is it? Na bilo a cava qo ena loma ni. Tou sa veitalanoataka, this is testing truth. Vinakata na Kalou me veivakatovolei, me rawa vua na tamata me raica na cava dina e nakita na Kalou ni yaga vua na tamata. Okay, tou sa na lako mai na divine origin. Ni vakasama oqo ena vuci ka kunekunetaki vakalou. A taura. Lako ni wase 16 tikina e 4. O cei e nona ya? Drau na wili vata mai, oti na Lako Yani, tou na wilika vata mai na Joni 1:1 kei na 3. Okay, tou liu mai na Lako Yani 16, tikina e 4, rua, tolu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi, a ra na curu yani na tamata, ka kumuna vata ena veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua, meu vakatovolei ira kina, se ra na muria na noqu vunau se sega. A taura. Test of loyalty. Talanoataka tiko na divine origin. E kunekunetaki ka navuca na Kalou vakataki koya me vakatovolei ira se ra na muria na nona ivunau, na nona vosa, se sega. So it's divine origin, na Kalou e kauta mai na vakasama ya me vakatovolei ira kina. Okay, Joni 1:1 ki na 3. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Ena ivakatekivu e rau sa tiko vata ko koya oqo, sa cakava na ka kece ga ko koya, a sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Okay, tou sa na qai raica vata tiko qori na gauna tou sa lako mai kina ni keda madrai. The heavenly bread, kedatou na qai mai kania ena nodatou bula qo ni da vakarau lako tiko yani, has its divine origin. Ena vuca ka tekivutaka na Kalou vakataki koya na vakasama. A taura, e dua tiko na keda madrai. Na qai lutu mai loma qo, tou na qai lai raica kina. But divine origin vei iratou, kedatou tale ga, e solia mai na Kalou na kedatou madrai. Tekivutaki tale ga ena vakasama. Alo, dou sa rogoci au tiko qori? Io. Io, Master. Okay, right. Noqu screen talevoni sa via levu na ka sa ra cariba tu kina qo. Okay. Na kakana kedatou mai kania qori with its divine origin, ke mani magiti mada ga mai lomalagi, it's undeserved. E sega sara ga ni dua na ka da cakava me veiganiti kina, me vakani keda o koya ena kakana vakalomalagi, na sila ni lomalagi, na kedra madrai na agilosi. E? Okay. Lako Yani wase 16, tikina 12, vata kei na Roma 5, 6 ki na 8. Ke sa drau tiko, kerea mo drau wilika mada mai. Tekivu na Lako Yani 16:12. O cei tou biuta me wilika ya? Vaka sa yali o koya. Lako Yani 6:16, 12. Au sa rogoca na nodra didi na Isireli. Mo vosa vei ira, ka kaya, ena yakavi kemuni na kania na lewe ni manumanu. Ia ena mataka kemuni na mamau ena kakana. Ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Okay. Era caka tukuna o koya? Undeserved. Sega sara ni veiganiti vata kei ira, era se qai vakaduiduile, vakaraitaka nodra vakatitiqa, vosa kudrukudru. Me qai tukuna ga o koya ni o koya na vakani ira na kakana vakalomalagi. Undeserved. Sega sara ga ni dua na ka era cakava me veiganiti kina. But God does it anyway. Cakava ga na Kalou. Tou raica na Roma wase 5, 6 kei na 8. Ke dua sa tiko vua, kena me rawa ni wilika. Ni sa mate na Karisito me nodra saumi na tamata ivalavala ca, ena gauna sa rokuci e liu, ni da sa malumalumu tiko. Ni sa sega beka e dua me mate me isaumi ni tamata yalododonu. Ia ka sa dua beka sa duadua me mate me isaumi ni tamata dauloloma. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isaumi, ni da sa tamata ca. Okay, na gauna sara ga ni noda tamata ca, na gauna ni noda murimuri lomada. Qai vakaraitaka tiko mai o koya na iyaloyalo vata ga kauta tiko mai vei ira kea. Solia vei keda e dua na ka undeserved, sega ni veiganiti vata kei na bula druka kei na yaluma ni noda dau murimuri lomada. E se solia ga na Kalou, se cakava ga o koya na ka e raica o koya ni yaga vei keda ena ilakolako oqo. Qo so na lesoni tou vakaraica tiko, rawa ni da liaci keda kina na noda murimuri lomada kei na nona Kalou yalololoma, na loloma savu, loloma vakalevutaki. Se solia ga o koya na ka tukuna tou vola toka qori, undeserved, vua na tamata. Sega sara ni veiganiti ni vakarau dina ni noda bula eda bula tiko kina. Okay. Lako Yani 16 tikina 15 vata kei na Joni 6:35. Tou tekivu na Lako Yani. This is essential. E? Koya qo e bibi. Mai. Ia ni ra sa raica na Isireli, era sa veikaya ka vakai ira, a cava oqo? Ni ra sa sega ni kila se cava beka. A sa kaya vei ira ko Mosese, oqo na kakana sa solia vei kemuni ko Jiova mo ni kania. Okay. Essential. This is essential for survival. Qo na kakana e solia vei kemuni o Jiova mo ni kania. There is no other way. Okay, Joni wase 6, mai Punchbowl. A sa kaya vei ira ko Jisu, ko i au na madrai ni bula, ko koya sa lako mai vei au, ena sega ni via kana, ia ko koya sa vakabauti au, ena sega ni via gunu tale. A raica? Essential. Iko lako mai vua, o na sega ni via kana, o na sega ni via gunu tale. A na ka cakava tiko vei ira loma ni lekutu. O ira nanuma tiko ira ni na sova tale na Kalou na mana vaka cakava vei ira na qase mai na loma ni lekutu. Sa vakani ira o koya o Jisu ena kena kakana na gone tagane lailai. Ira sa qai via buli koya me tui. Sa i koya dina oqo na parofita koya a dodonu me lako mai ki vuravura. Tou a tara vakalailai na bogi mai na Vakarua wase 18. Au na vakatubura e dua na parofita me vakataki iko Mosese, au na biuta noqu vosa ni sulu. Sa ra tukuna o ira, sa tu sara ga oqo o koya na parofita ya. Baleta namaka tiko ira me ra kania tale na kakana ya. A qai tukuna o Jisu vei ira, o yau ga na cava? Madrai ni bula. Madrai ni bula a lako mai vei? Lomalagi. Mai lomalagi, mai lomalagi. Na kakana mai lomalagi. The heavenly bread. O yau ga oqo. A taura. Na ka ra nanuma o ira. E oqo, tukuna o koya, o yau oqo. E au ya ga ena ilakolako iko lako tiko kina. So without me, you could do nothing. Okay, tou tomana, tou raica sobu yani. Lako Yani 16, 16 kei na 18, o cei nona ya? This is suitable. Qo e yaga. E yaga, e ka ganita na gauna sara ga iko bula tiko kina. Okay. Lako Yani 16, 16 kei na 18. Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, mo ni kumuna vata na tamata yadua na ka sa ganiti koya, me tau yadua na omeri, me rauta na iwiliwili ni tamata, mo ni kauta na tamata yadua na kedra era tiko ena nona valelaca. A ra sa kitaka vakakina na Isireli, ka kumuna vata na ka levu cake eso, ka lailai sobu eso. Ia ni ra sa vakarautaka ena omeri, ko koya sa vakalevu sa sega na ka e vo vua, kei koya sa vakalailai sa sega na ka e yali vua. Era sa kumuna na tamata yadua na ka sa ganiti koya. Okay. Vinaka vakalevu. E? Joni wase 6 tikina e 38. Cava tukuna kina o Jisu? Ko i au na madrai ni bula. Vinaka. Ko i au na madrai ni bula. E? E kumuna na tamata me rauta na siga ya, kei vei tamata yadua. I ke tukuna o Jisu, o i au ga na cava? O i au na madrai ni bula. Amen. Iko vinakata me rauti iko na veisiga yadua? E lakolako iko lako tiko kina qo, kakua ni vakataroga, kakua ni vaqaqa, kua ni lako mai ena nomu via raica tale e dua na ka iko nanuma ni yaga vei iko me vaka nomu rai. Tukuna o koya, o i au ga qo na madrai ni bula. O i au ga qo, kevaka tou vakayagataka na vosa tou vakayagataka tiko mai, o au ga qo na heavenly corn. O au ga qo na heavenly bread. Okay, surely it is a test of loyalty. Solia vei na nomu dina. Okay, Lako Yani 16, 18. Kila sa wili oti, au kerea me wili tale mai na tikina 18. This is suitable. Ia. E? Ia ni ra sa vakarautaka ena omeri, ko koya sa vakalevu sa sega na ka e vo vua, kei koya sa vakalailai sa sega na ka e yali vua. Era sa kumuna na tamata yadua na ka sa ganiti koya. Okay. Vakarauta ga, ka ga e rauti iko. Kakua ni o cava? Vakasivia. Kakua ni vakasivia. Kakua ni kocokoco, vinaka, dou sa vakayagataka mai ya. Me rauti iko ga nikua. Kua ni via vakavucevucesa, o nanuma mo sa kania tu qo na ivakarau ni tolu na siga, o joqa me sorova na moce. Se kua ni kana nikua, kua ni kana katalau, qai mai soli sele vakadua na gauna ni vakasigalevu se vakayakavi, e? Sega. Tukuna vakasama qori. Me rauta tiko ga na veisiga yadua. Kua tale ni levu na cava? Kua ni levu na vakilakila. Dou kaya na gona, vakils. Sa tukuna ga na Kalou. Kumuna tiko me rauta tiko na veisiga yadua. Okay, tou lako mai na Filipai wase 4, tikina 19. Ia na noqu Kalou ena solia me rauta kece ga na nomudou dravudravua, me vaka na nona iyau levu ena vuku i Karisito Jisu. Okay, me rauta kece ga na nomudou dravudravua, me veirauti ka veiganiti vata kei iko. Na kemu kakana, na nomu itosotoso ena siga nikua, e solia o koya me veiganiti vata kei na siga nikua. Na kena nimataka, ena soli tale mai nimataka. Lako lai tomika mai qaqia me kemu nimataka. Me rauti iko ga nimataka. Kua ni nanuma mo soqona mai me vaka mo sa binia toka. Kua ni vakavucevucesa nikua mo qai nanuma mo qai cakava vakadua na siga ta vica vata lako mai ya. Okay. Lako Yani 16:35. This is satisfying. E? E veisotavi. E donu vakavinaka. Lako vata kei na Joni wase 6:35. Wilika vata tale, wilika vata kei na Same 34 tikina e 8. Okay, au kerei kemudrau, kerea mo drau wilika. Ia ko ira na Isireli era kana mana ka 40 na yabaki, me yacova na gauna era yaco kina na vanua tawa. Era sa kana mana tiko ga, tiko ka yacova mada na iyalayala ni vanua ko Kenani. Na ka vakalevu, kana tiko ga, e sotavi ira tiko ena 40 na yabaki era lako tiko mai kina. Okay. Joni 6:35, kedatou sa raica tiko mai ya. O cei sa vakarau tiko me wilika ya? Ia. Na, io, kerekere, wilika tale mada mai ya, qai wilika vata na Same 34:8. Okay, rua, tolu. A sa kaya vei ira ko Jisu, ko i au na madrai ni bula, ko koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana, ia ko koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Same. Satisfying. Mai. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa vakararavi vua. Oh, taste and see that the Lord is good. E kalougata na tamata e cava? E vakararavi vua. Na bula vata kei Jisu, this is satisfying, e veisotavi. E? E donu, e donu. Kaya ga e dua na gone keitou vuli vata, kemudou, a levu na dal, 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 blue peas, dal, blue peas. Dua na siga qai sikovi mai e dua na gone mai Lewa, o Sakeasi Meawai. Qai sikovi koya mai o rau na nona itubutubu, e, keimami vuli tu ya e so, keimami sega ni ciqomi mai vale, e, au sa vakatalai o tamaqu mai neitou vale, baleta na noqu digidigi ena vanua au sa mai dabe toka kina qo. Okay. Kemudou tu ira na gone ra dau sikovi, tu keimami, ko keimami sa tu sara tu ga. Kalougata kevaka e dua na siga qai lako yani e dua. Na isulu, na kena leqa, kakana, kemudou raici ira na gone ra dau sikovi, kemudou diva mada ga me dau sikovi keimami. Ia, ni dua sa sikovi yani, o, bera ga ni rau lako na veisiko. Ia, qai raica kina na veitau na rumu ya. Na kilai sara tu ga na special kakana kau mai, e? Keitou sa qai cici gona na varumu nei Sakeasi Meawai. Curu yani keitou sa tu na kakana. Caka sara kena masu. Masu oti ga vaqo. Tekivu sara na kana. Kila na gone tu ya, e? Tekivu na kana. Sa qai keimami tekivu ga vaqo. Biugusu keimami sa kaya dua vei keitou na gone ya. Wawa, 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 wawa. Cegu kece mada. Tu vakadua, tu vakadua, tu vakadua. Ko sa keimami sa mamarau, sa tilo rawa na matai ni tilo. Tu vakadua. O kemudou rogoca dua na ka se sega? Keitou, aha. Dou vakarorogo vavinaka, dou vakarorogo vavinaka, dou rogoca dua na ka se sega? Aha. Vaqo koya, o yau. Au sa rogoca tu qo. Na rorogo kece ya. Keitou taroga sa rorogo cava? So sa rai tu ba na nomu de so e civicivi tiko mai. Me ra ka vicicivi na rumu. A qai tukuna o koya. Na gauna ga e lutu yani kina na viciko ni toa qo, na chop suey. Na dalo, na pae qo, noqu, e? Sa lako sobu yani. Na kena weli sa lako sobu yani qo. Io. Se qai siro sobu tiko yani noqu tilotilo. Au sa rogoca na uvu sici. Na kaila kei na vakasausau. Ni ratou sa tukuna tiko mo gacagaca mai loma. Donu vinaka, donu vinaka. E veisotavi. A nona ivadewa qo, ivadewa ni viakana. Tukuna o koya na uvu sici, na uvu sici kei na vakasausau, ratou sa vakasausau tiko mai na gacagaca. Sa lutu ni qo, dua na ka e donu vavinaka sara tu ga, baleta sa dede sega ni tarai. Koya qo na veitalanoa qo e tukuni ni solia na Kalou e veiganiti, donu vakavinaka. Tou sa raica tukuna tiko o Jisu. E au ga na madrai ya. Tou sa na vakaraica toka nikua, tou na sega ni wasei Jisu rawa mai na nona vosa. Koya e tiko nikua. Me rawa ni tou vakayagataka me kedatou mana. Me vakarautaki kedatou e veisotavi ena vuravura ivalavala ca, butobuto, veilecayaki eda bula tiko kina. Kena iotioti vei kedatou. Lako Yani 15, 16 tikina 15. Au sega ni kila dou vakarau kina, se dou wilika ga mai. Ia ni o sa lai. Okay, taro ni dua ga vei kemudrau. Ia ni sa raica na Isireli era sa veikayaka vakai ira, a cava oqo? Ni sa sega ni kila se cava beka. Okay, era sa sega ni kila se cava beka. A cava oqo? But really, this is the gift of God. They don't know. Amen. Amen. They have no faint idea at all as to what it is. But God knows best. Solia o koya vei ira e dua na isolisoli ni loloma me kauti ira tiko ena ilakolako balavu era lako kina. Okay, Roma wase 6 tikina e 23. Dou rawa ni wilika? The wages of sin is death. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Okay, sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i cei? Jisu Karisito. Noda Turaga. Okay. Matai ni Korinica 9:15. Karua. Ia na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona isolisoli sa sega ni tukuni rawa. Okay. Na nona isolisoli sa sega ni cava? Ni tukuni rawa. Ya na vanua eda mai dabe kina na yakavi nikua, au kila ni via balavu mai noda veitalanoa. Me rawa ni vukei na noda vakasama, vukei na noda rai. Nikua, Jisu, na nona vosa sa tiko vei keda nikua. Kana tiko kina, isolisoli ni Kalou vei keda. Okay, kena na mic, mic, mic. Okay, so na mic, so na vosavosa e lesu tale tiko mai. Okay, vinaka. Da rogoca e veisotavi, e veiganiti, e veirauti. It has its divine origin. Tekivutaki, vakalougatataki vakalou. Well, it's a gift. E solia wale na Kalou. Dina mada ga ni o keda, sega ni dua na bula e tiko vei keda me veiganiti. It is undeserved. Me solia vei keda na Kalou. But God gave it anyway. Baleta na cava? Sega ni dua na ka eda cakava. Ena loloma savu, na charis, God's grace. Na loloma e sega ni vakadraki. Na loloma e sega ni veivakaduiduitaki. Na loloma e sega ni veivakadirideini. Na loloma e lomani iko tiko ga. Se cava sara na draki ni bula dina, na kemu iboi, o iko bula tiko kina nikua. Biuta toka i kea na Kalou me veitukuna o koya ni mana vata tale ga ya era kania tale tiko ga na kai tani. O ira ko ra mai kusikusima koso ya. E sega ni tukuna vaqo o koya, okay, dou sa kusikusima nikua na kai tani, dou qai tani. E ciqomi ira tiko ga o koya, era vakaivotavota tale tiko ga na vulagi, na Gentiles, ko ira mixed multitudes ko ra lako tu mai ya. Ya tale ga na ka e cakava na Kalou vei keda nikua. E sega ni dua vei keda e lako na ilakolako oqo me na vakuwai kina. E solia wale na Kalou, it's free gift. Ia nanuma vinaka. Na gift, it cost the receiver nothing. But it cost the giver something. O kedaru daru mai ciqoma, kedaru sega ni vakayalia kina e dua na ka. Ke vakayalia kina o lomalagi e dua na ka, me rawa ni daru mai vakaivotavota ena mana e solia o koya, o Jisu Karisito, kei na nona vosa me vukei kedaru ni lakolako daru lako tiko kina. Noqu vakaraica tiko na kato kei na bowl mana, au rokova, au doka na Kalou. Ni lomani au o koya ena loloma e sega ni vakadraki. Au sa tu cake kina nikua na noqu raica na bowl mana, meu kaya, Turaga, o ni tarogi au ena vanua au solia kina na noqu vakararavi, ena ito cava au via to kina. Ni vukei au na Kalou nikua meu dikevi au ena test of loyalty o ni solia vua na tamata ka yavutaki ena ka me baleta na kakana. So era na volitaka nodra itutu, so era na volitaka na ka era vakamareqeta, baleta ni ra sega ni rawata rawa o ira na test qo. It's a test of loyalty. Tarogi iko nikua, e vica na gauna iko dabe kina nikua, mo vakayagataka na mana e solia mai na Kalou? Well, it's a test of loyalty. Na nomu attitude nikua me baleta na vosa ni Kalou, ya na attitude dina e tiko vei iko, era na vakaraitaki ni nomu veiwekani kei na Kalou. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou nikua, noqu masu mo ni vakaraici kemuni vakavinaka, kau vakaraici au tale ga ena vanua daru tu kina. Ni vakatara na Kalou me vakatovolei kedaru, se daru na talairawarawa ki na nona ivunau, na nona vosa, se daru muria ga na lomadaru. Vakalougatataki kemuni na Turaga, se cava nomuni digidigi. Noda masu vata me vukei iko na Kalou mo digidigi vakadodonu baleta na nomu digidigi nikua e vakatau kina na nomu itinitini. Neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni vosa keimami veitalanoa kina. Tugani toka na bilo mana ena loma ni kato e dusi kemuni, na isolisoli mai vei kemuni, e veiganiti, veirauti, e veisotavi vata kei keimami. Keimami sa masu tiko kina na Kalou, dina mada ga ni sega ni veiganiti vata kei ira na nomuni tamata era lako na gauna ya, me vakataki keimami ga nikua. O ni se solia ga baleta ni o ni kila ni yaga vei keimami. Ni vukei keimami kina na yakavi nikua me keimami digidigi vakadodonu ka digitaka me keimami toa vata kei kemuni. Vakaraitaka na neimami veivakabauti ka yalodina me keimami nomuni tamata nikua me yacova na siga keimami na toka tu yani kina ki na vanua yalataki. Keimami sa masu tiko ena nomuni Yalo Tabu me tugana na nomuni vosa ki na lomai keimami, me cina ki na yavai keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu, Masta. Vinaka vakalevu. Vinaka, Masta. Emeni. Vinaka, Masta, vinaka. Ko via taura tale tiko na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni yadudua, lewe ni vuvale, nomuni veisemati Masta. Vinaka. Vinaka vakalevu vei Masta Navi ena vuku ni nona mai vakaitavi tale tiko ena bogi vinaka nikua, Masta.